Пандемия шарттары мәгариф өлкәһенә нинди үзгәрештәр индерде? Укучылар һәм укытучылар кадимге уку режимына күскәндә нинди талаптарды иҫтә тоторга тиеш? Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡа дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы вазифаһын башҡарыусы педагогия фәндәре кандидаты психолог Лилия Халикова. Лилия Эштанова, һаумыһығыҙ. Һеҙҙе студияла күреүебеҙгә шатбыҙ. Рәхмәт. Пандемия сынлап та йәмәғәт тормошының барлык өлкәләренә лә йоғонто яһаны, шул иҫәптән мәғариф донъяһына ла уҡытыусыларға һәм уҡыусыларға ул нисек йоғонто яһаны? Ысынлап та дөрөҫ әйтәһегеҙ, ныҡ йоғонтоһо булды һәм мында инде мәғариф системаһы, ғөмүмән уҡытыу тәрбиә системаһына ла ныҡ тәьҫир итте. Пандемияға тиклем мәғариф системаһы бик структурала ине. Унда бит инде махсус дәрестәр теҙмәһе, ритм, режим, уҡыу режимы, ялыту режимы бар ине. Һәм иң мөһиме, мында әйтергәрәк сиктәр бар ине. Минеке, шәхси, минең тормошым, эш, уҡыу, өй, мына барыһында сиктәр бар ине. Ә мында хәҙер ҡараһаҡ беҙ, пандемия ваҡытында, дистанцион уҡыу ваҡытында уҡытыусылар бит инде балаларҙың өйҙәренә барып инде, балалар уҡытыусыларҙың өйҙәренә барып инде. Мына был сиктәр ниндәйҙер аморф массаға әйләнеп китте. Мына шуға иғтибар итергәрәк инде. Пандемияға тиклем тәртип, ҡалыплашҡан нәмәләр күп ине бит инде мәғариф системаһында. Һәм мында инде киреһенсә мына шундай системаның әҙерәк аморф массаға әйләнеп китеүен мин үҙемдән генә сығып әйтмәйем, аны инде Рәсәй кимәлендәге белгестәр ҙә әйтә. Әлбиттә, был мына шул сиктәрҙең юғалыуы, шәхси тормоштың ниндәйҙер кимәлдә асыҡ булып китеүе, былар барыһы ла тәьҫир итте. Шуның өсөн мында бөгөнгө көндә ниндәй төп мәсьәлә? Мына барлыҡҡа килгән хаосты кире урынына тәртипкә һалыу, ултыртыу, пандемияға тиклем хәленә кире ҡайтарыу. Аны хәленә кире ҡайтарып булырмы икән? Тулыһынса ҡайтарыу ла ҡыйын. Быны ысынлап та белгестәр ҙә һыҙыҡ өҫтөнә ала. Шул ваҡытта тырышырға кәрәк шуны кире ҡайтарырға. Пандемия осоронда, тәүге осорҙарында мәктәп уҡыусылары үҙ изоляция режимында уҡыны һәм бына сентябрь башынан улар ҡәҙимге уҡыу режимына күсте. Ҡәҙимге тип әйтеү ҙә дөрөҫ булмаҫ, сөнки улар 35 минутлыҡ дәрестәр үткәрә башланы. Бына был уҡыусыларға ниндәйҙер көсөргәнеш тыуҙырманымы? Уҡытыусыларға ла, сөнки 45 минуттан 35 минут эсендә дәресте икенсерәк ҡороға кәрәк. Әлбиттә, мына беҙ бөгөнгө көндә тиҙ үҙгәреүсән заманда йәшәйбеҙ. Беҙ билдәһеҙлек заманда иртәгә нимә булырын да белмәйбеҙ. Һәм мында инде әйтергә кәрәк, уҡытыусыларға йәһәт кенә үҙгәрергә кәрәк бит инде. Балалар тиҙерәк үҙгәрә, өлкән кешеләр яйыраҡ үҙгәрә бит инде. Мында инде киреһенсә мин хуплар инем, сөнки сентябрҙа 35 минутлап ул яйлап инеп китеү уҡыуға, йәнле уҡыуға яйлап инеп китеүгә киреһенсә булышлыҡ иткәндер. Сөнки дистанцион уҡығанда, унда бит инде санпины тигән нормаларҙы үтәү өсөн тағы ла дәрестәр ҡыҫҡараҡ булды. Ҡайберҙәрендә 15 минут, 10 минут йәнле аралашыу, йәнле типтәге экран аша аралашыу. Шуның өсөн мында инде уҡытыусыларға бәлки үҙенең методикаһын ҡороуы ҡыйынһынғандарҙыр, ләкин уҡыусылар өсөн стрессты кәметеү өсөн, инеп китеү өсөн, яйлап инеп китеү, хәҙер мына 45 минутлыҡҡа үтеүе, хәҙер 45 минут башлана бит инде 9 марттан һуң. Был һәйбәт күренеш, сөнки яйлап оборотты кире алыр кәрәк. Көсөргәнеште арттыра барабыҙ, тимәк, көсөргәнеште түгел, белем алыуҙа. Белем алыу процессын һәм объемды, күләмде күбәйтәбеҙ бит инде шулай дип, яйлап. Пандемияға тиклем мәктәптәр тирәһендә шундай бәхәс ҡупҡайны. Мобиль телефондарҙы сикләү кәрәк уҡыусылар араһында һәм бына пандемия үҙ изоляция шарттарында киреһенсә беҙ уҡыусыларҙың балаларына гаджеттарҙы, компьютерҙарҙы тотторҙоҡ, уларҙы компьютер алдына ултырттыҡ. Бына был үҙе ниндәй эҙемтәләргә килтерҙе? Үҙебеҙгә ҡапма-ҡаршы килдек беҙ өлкәндәр. Әлбиттә, был бит инде өлкәндәрҙән торған хәл түгел. Был ғөмүмән кеше йәшәйешендә яңы бер хәл бит инде был. Һәм әлбиттә, бында беҙ үҙебеҙҙе лә ғәйепләй алмайбыҙ. Был беҙҙең шул интернет аша, гаджеттар аша уҡыу эшмәкәрлеген алып барыуҙың бер
коралы булды бит инде. Башкаса сара булмаганга шуга килдек. Шуның өчен мындай шуның өчен бәлки мына бигрәк күп информация алдылар, мәгълүматлаштыру саралары күбәйде. Шул вакытта мына шундый мисалдар бар. Балалар хатта адактан хүндерә башланнар. Алар ялыктылар. Бу күп булды дип әйтә алмыйм, ләкин шундый күзәтүләр бар димәк. Күзәтүләр бар, мисалдар бар. Айрым мин үзем шәхсән бер баланы беләм, ул хүндерделәр һәм аны адактан тикшереп, һөйләшеп йөрүнек нимә булды. Бигрәк күп булып китә, кеше арый. Мына ниндидер рухи яктан да мәгълүматтың зәрә күп булуы, мәгълүматта йөзе биргәрәк бит, мәгълүматты бит эшкәртергәрәк баш мәйе менән. Әлбиттә, ул арта кешене. Мына был бәлки киләсәктә зәрә күп файдалангандан һуң гаджеттар менән бәлки хәзер мына беләгенә балалар да үзләрен әдрәк сикләргә өйрәнерләр. Шул яһәттән был бәлки һәйбәттер дә. Ләкин без үзебезне гаепләй алмайбыз. Мына был хәлгә без тарынып бөтә дөнья менән. Һәм без сынапта гаджеттарды, интернетты үзебезгә кирәкле якка, ыңгай якка файдаланырга ниһаять өйрәндек дип әйтә алабыз. Бында мәдәнилек булдырырга кирәк. Мына мәгълүмат сараларын куллану мәдәнилеге кирәк. Мына бында инде әлбиттә бу яһәттән балаларга өйрәтһәк яхшы. Ничек өйрәтергә мөмкин балаларга? Бuna әгәр дә үсмерләр ничектер аңлар рәвештә бәлки баш тарта алалар да интернеттан, телефондан бәләкәй балалар, мәсәлән, 2-нче, 3-нче башлангыч класс укучылары. Иң беренче яһәттән үзеңдән башлар кирәктер дип исәпләйм мин. Ата-әниләр тимәкләрен тәрбияләргә тиештер. Укытучылар әйтү генә түгел, без бит инде уларга карап, улар үзләрен сикләй икән, әгәр дә катгый тыйдыла тайса, әсәһе илатаһы я атаһы шул вакытта үзе ултыра икән кис буе, ул бит инде катмагарчылык була. Шуның өчен иң беренче үзеңнең мисалың, әлбиттә. Артабан инде анда тайм менеджмент дигән нәмә бар, үзеңдә ничек итеп вакытыңды бүлергә. Улар бит карагаһы килә барыбер, лайктарды карагаһы килә. Мәсәлән, һин эшләп алаһың да, 5 минут карап алаһың. Анда нимәләр бар икән тормышта дип. Шуннан тагы эшкә кайтаһың. Буны хәтта махсус рәвештә шылтыратуга куеп куярга мөмкин. Ул тайм менеджмент алымдары был яһәттән бар, һәм был төрле источникларда бар, һәм карарга мөмкин, һәм буны изучать итеп махсус саралар үткәрергә мөмкин. Ысынлапта мәктәп укучылары өчен бәлки кадимге уку режимына инеп китте, бик катмарлы булмагандыр, чөнки алар сентябрьдан укый башладылар мәктәптә офлайн. Буна югары уку йорты студентлары һәм урта профессиональ белем бирү студентлары, улар инде 2нче семестрдан һуң гына уку йортларына килә алдылар. Буна был студентлар өчен ниндидер катмарлык тудырдымы? Әлбиттә тудыра. Гомумән дөйм алганда әле мәктәп балалары тулыгынса, бында бит инде адаптация процессы бар. Һәм ул адаптацияны тулыгынса әле кирип китү кыен, ул яһәт кенә булмай, һәм ул адаптация процессында без ярдәм итәргә тиешбез. Өлкәннәр, укытучылар, менә Мифтахетдин Акмулланың педуниверситетында менә безнең әле студентлар 4нче курс килеп ята, килә инде 9ннан һуң калгандары кирип киттеләр. Шуның өчен монда менә укытучылар һәм шул был процессларда оештырган кешеләр укыту тәрбия процессын ничек аларга ярдәм итәләр. Менә шул турында һөйләшеп алырга мөмкин, чөнки укытучылар да арыны гына түгел, алар онлайн режимга да өйрәнеп китте үзләре. Һәм аларга да һәм балалар килде. Шул вакытта сыйныфтар, төркемдәр килде бит инде менә төрле кимәлдәрдә алганда, һәм улар таркалып килде, үзгәреп килде. Мына бер сыйныф китте, 2нче сыйныф булып, балалар 2нче үзгәреп килделәр. Шуның өчен мына бында иң беренче мөһим нәмә психологик һаулык нимә менән бәйле? Ул бәйле яшәү режимы менән, тормыш ритмы менән. Ритм бозылды. Балалардыкыла бозылды, хәзер алар әлбиттә кирип киттеләр, шул вакытта әле тулыгынча инеп битмәгәндәр. Бу системаһындагылар әле яңа килеп инеп яталар бит. Шуның өчен монда айрым проблемалар булырга мөмкин. Укучылар тыңламауы мөмкин. Ничек теле шулай йөреп өйрәнгәндәр бит инде. Шуның өчен әгәр дә монда мин укучыларга ниндирәк кәңәш әйтер идем инде. Укучы тәртип булмаһа, тыңламаһалар, бигрәк теге калыплашкан тормышка кире инеп китү кыен булһа, хис тойгы нигезендә аралашырга мөмкин. Үзегезнең укучыларга шундый кәңәштәр инде үзегезнең хис тойгыларды әйтергә мөмкин. Менә һез класста тәртип
булмаһа, дәрес вакытында мин аптырап калам, мин борсулам. Мына был инде кадри тыюдан эффектлырак, сөнки кеше үзенең хис тойгысы менән бүлешә. Һәм улардан һорар кирәк. Һез үзегезне ничек тояһыгыз? Нинди кисерештәр менән яшәйһегез? Нимә уйлайһыгыз? Һезгә ничек ярдәм итеп була? Диалог кирәк. Бүгенге көндә кемдер еңеп сыга мына ошо катмарлы тормышта? Кемдер? Мына мин ошоны белмәйм, мин ошоны өйрәнергә тиешмен. Мин үз үстемдә эшләргә тиешмен. Тормыш үзгәрә икән, мин дә үзгәрергә тиешмен. Дөйм алганда нинди дөйм кәңәштәр бирергә тамашачыларга? Мына хәзер әйтеп киткем килә инде, нинди кыенлыктар булуы мөмкин. Балалар укырга килде, студентлар да укырга килде икән, һәм килеп сыгырга мөмкин. Уларның укыгы килмәй, улар йывана дип әйтергә мөмкин бит инде. Монда йываны, укырга теләмәүнең асылда икенче сәбәптәр торуы мөмкин. Беренче, нимәнән алар нимә өчен шулай булырга мөмкин? Улар насар билдәләрдән курка. Улар бит инде өйдә күсереп тә була, нисектер уңайлы укынулар бит инде өйдә сакта. Самоизоляция вакытында, пандемия вакытында. Шуның өчен мин аңлайм, һез куркырга ла мөмкинһегез. Һез күптән явап бирмәнегез, такта алдында явап бирмәнегез, аудитория алдында явап бирмәнегез. Һез куркырга ла мөмкинһегез. Шуның өчен миңа хәлләрегезне һөйләгез. Уны мин аңлайм. Яйлап без инеп китербез ул процесска дип әйтергә кирәк. Чөнки укытучы үзе шул туралы әйтә икән, улар мин куркам дип әйтмәй бит инде. Әгәр дә мин аңлайм, һез бәлки куркагыздыр дип әйткәндә, балаларга әзрәк еңелләшә хәле. Тагы ла әйтергә кирәк, тикшерү эшләреннән, контроль эшләрдән куркырга мөмкин. Мына мәсәлән, улар язма эш эшләп бирергә мөмкин, һәм язма эште билдәгә түгел, язма эш эшләйдер дә, шуннан һуң укытучы комментарий бирергә мөмкин. Мына ошо йөрдәре һәйбәт, мына йөрдәре әзрәк эшләргә кирәк дип, билдә өчен түгел, билдәнән курка бит инде алар. Тагы ла ниндидер кәңәш инде монда игътибар итәргә кирәк, мына аудитория алдында, такта алдында явап бирергә куркырга мөмкин. Шуның аркасында ла укыгым килмәй дип әйтергә мөмкин. Кайберәүләр бит шундый ситуациялар бар тикшерүдә. Кайберәүләр бит онлайн укуга заявление бирә башланылар. Охшап калды шу, чөнки ул куркулар килә хәзер. Шуның өчен, мәсәлән, улар такта алдында явап бирергә кыенһына икән, тәүдә башлар кирәк, шул студентларга ла кагыла, парлы эшләргә, бер-беренә явап бирһендәр, бәлкирәк төркемдәрдә явап бирһендәр, шуннан инеп китәләр бит инде. Ягъни бүген укытучы үзенең ошондай байтак кына алымдарын кулланып, укучылар араһында ла, студентлар араһында ла көсөргәнеште кәметә ала дип әйтә алабыз. Әлбәттә, мына шундай нимә дип әйтергә була, мына ошо хәл, ошо пандемия хәле нимә тураһында, нимәгә ишара яһай. Укытучы үзенең методикаларын, алымдарын, төрле юлдарын яхшыртырга тиеш, үзгәртергә тиеш, шул күзең монда тотып, шулай ук мына сыйныфты, төркемде лә ул социаль процесс икәнен аңларга тиеш. Нисек булган, ошулай булгандар, һәр килгәндәр бөтенләй икенче төрле. Монда төрле процесслар барганын да аңлап, анализ яһап, үзенең эшен яңа укытучыларның алдында яңа педагогик мәсьәлә тора башлый бит. Әлбәттә. Әңгәмәгез өчен һезгә зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп без бүген пандемия шартларында нисек психологик көсөргәнеш булдырмау турында һөйләштек. Безнең әңгәмәсебез педагогия фәннәре кандидаты психолог Лилия Халикова булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.